Ӕстӕм октябры сбӕрӕг сты ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Хуыздӕр муниципалон практикӕйы уӕлахиздзаутӕ». Раззагдӕрты хсӕн Цӕгат Ирыстоны дыууӕ хъӕуы Ногир бацахста ӕртыккаг бынат, йӕ цӕрджыты курдиӕттӕм ӕдзух ӕргом здӕхт кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Ираны хъӕуӕн та саккаг кодтой фыццаг бынат нациты хсӕн ахастдзинӕдты фӕфидардӕр кӕныны къабазы. Цы ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы бафтыд, уый тыххӕй Хуасдзауты Алинӕйы ӕрмӕджы. Ворошиловы номыл уынг Ногиры у фыццаг уынгтӕй иу. Фӕндаг дзы бындурон цалцӕггонд никуы уыд. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы къӕвдаты рӕстӕг ацӕуӕнтӕ нӕ уыд. Сӕ фарстаимӕ адӕм бацыдысты хъӕуы администрацимӕ ӕмӕ ацы азы райдианы фӕндаг снывыл кодтой. Подписӕй дӕр тымбыл кодтам, ӕмӕ администрацимӕ базыдтам, администрацимӕ обратиться скодтам мӕнӕн, мӕнӕ куыд уынут ӕхӕдӕг, нӕ курдиат нын сыххӕст кодтой. Фӕндаг размӕ никуы уыди, Афтӕ нӕхи хъарутӕй бадзӕбӕхтӕ кодтам ӕмӕ уый бӕрц нӕ бон кӕм уыдис, фӕлӕ цалынмӕ администраци нӕ фӕкастис ӕдмӕ. Сын бузныг дӕн администрацийӕн. Хъӕуы дондзӕуӕн системӕйы фарста дӕр уыд райхалинаг. Фӕндзай азы йыл фылдӕр цӕуы. 2019 азы федералон программӕйы руаджы системӕ къӕпхӕнгай райдыдтой ивын. Ногиры аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Хъӕуы иу хайы цӕрджытӕ бахастой сӕ курдиат сабитӕн хъазӕн фӕз саразыны фӕдыл. Сабитӕ сӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат нӕ уыд. Ацы аз хъуыддаг къухы бафтыд. Сарӕзтой сын ног хъазӕн фӕз. Цӕрджыты курдиӕттӕм бынӕттон хицауад се ргом ӕппынӕдзух кӕй здахы, уый тыххӕй Ногир сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст хуыздӕр муниципалон практикӕйы уӕлахиздзау. Хъӕу бацахста ӕртыккаг бынат. Схорзӕхджын сӕ кӕндзысты 7 милуан сомӕй. Фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты. Уыцы фӕрӕзтӕ нӕ фӕнды. Мӕнӕ ма Инстаграм кӕй хонынц, ис нын нӕ хъӕуы Инстаграм. Уым адӕмӕн фарста ратдзыстӕм, фӕлӕ мӕхимӕ гӕсгӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нын ис вечный огонь. Хӕсты чи фесӕфти 41 45 годмӕ, хӕдонӕн ацы вечный огонь ногӕй рацалцӕг кӕнӕм ӕмӕ афтӕ зӕгъӕнимӕ заууаты ис. Конкурсы фыццаг хатт нӕ архайы Ираны хъӕу дӕр. Ацы хатт бантыст фыццаг бынат бацахсын «Укрепление межнационального мира и согласия», зӕгъгӕ, номинацийы. Къабазы архайдтой Уӕрӕсейы 66 регионы. Иран ӕрбынат кодта цалдӕр регионы арӕныл, сыхаг республикӕтимӕ ӕнгомӕй ӕмгуыст кӕнынц. Аразынц иумӕйаг мадзӕлттӕ, спортивон ерыстӕ, алыхуызон ӕркастытӕ. Афтӕмӕй ӕвдисынц сӕ культурӕ, зонгӕ кӕнынц иннӕ регионты традицитимӕ. Ацы аз дыккаг хатт архайдтам мах конкурсы «Лучшая муниципальная практика». Ёй цыди ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы мидӕг. Мӕ дзы фарон мах бацахстам ӕвдӕм бынат. Конкурсы фӕрӕзтӕй тыххӕй нын радих кӕндзысты хца фыццаг бынаты кӕй бацахстам, уый тыххӕй. Ёсы хца дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр фарстатӕн цы сты хъӕуы мидӕг, уыдон уал дзы сараздзыстӕм. Стӕй адӕм дӕр ӕмбырд кӕндзыстӕм, адӕмӕн дӕр ис сӕхи мнениимӕ сӕ цы бафӕнда, цы цӕуыл тынгдӕр тыхсынц, уыдоныл архайдзыстӕм. Конкурс «Хуыздӕр муниципалон практикӕ» аразынц 2017 азӕй нырмӕ. Йӕ нысан у бынӕттон хиуынаффӕйады куысты хуыздӕр дӕнцӕгтӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ схорзӕх кӕнын. Архайджытӕн аргъ кӕнынц цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Ацы аз ӕркасты фыццаг хатт архайдтой муниципалон зылдтытӕ дӕр. Хуыздӕртӕн балӕвар кӕндзысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Хуастауты Алинӕ, Бетиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.